Ya, halo semua, balik lagi bersama Iqbal di sini dan kita melanjutkan eh, seri kita tentang tugas bahasa Inggris matematika. Dan kali ini itu pertemuan ke-10. Ya, kita langsung saja. Eh, kita mulai dari kosakata seperti biasa. Ya, untuk yang pertama kita punya yang namanya supplementary angle atau kalau dalam bahasa Indonesia itu artinya sudut berpelurus. Nah, sudut berpelurus ini adalah sudut-sudut yang jika dijumlahkan ukurannya itu jadi 180 derajat. Kayak ini ada contohnya, ada sudut yang besarnya 130 derajat, ada yang besarnya 150 derajat. Jika ditambahkan kedua sudut ini, maka dia menjadi 180 derajat. Ya. Next ada complementary angle atau sudut berpenyiku, di mana jika ada dua sudut yang ditambahkan mereka jadi besarnya 90 derajat, maka itu disebut sudut berpenyiku. Ya, kayak ini ada contohnya di gambar ini 30 derajat dan 60 derajat. Ditambahkan keduanya jadi 90 derajat atau kita sebut juga dengan nama sudut siku-siku. Makanya nama sudutnya jadi sudut berpenyiku. Lalu, wah, ini kayaknya banyak nih. Ya, kita punya interior angle atau dalam bahasa Indonesia itu sudut dalam, dan juga exterior angle atau sudut luar. Ya, jadi kita misalkan ada dua garis sejajar, lalu ada satu garis yang memotong kedua garis sejajar tersebut. Nah, ini bakal bikin maksudnya akan membuat 8 sudut di mana di antara kedelapannya ini itu ada hubungan masing-masingnya. Nah, pertama kita mulai dari sudut dalam terlebih dahulu. Nah, sudut dalam dari contoh ini udah ada ini ya, udah ada di contohnya ya, bisa dibaca aja. Yaitu ada sudut 3, sudut 4, sudut 5, dan sudut 6. Itu untuk sudut dalam. Maksudnya di dalam itu uh, ini kan mungkin bisa dilogikakan sendiri ini bagian dalam itu bagian yang di ini bagian dalam dari si dua garis yang dipotong ini, terus yang luar itu yang di luar dari garis. Nah, ya, ada exterior angle atau sudut luar yaitu 1, 2, 7, dan 8. Baik. Next, dengan contoh yang sama juga kita punya yang namanya opposite angles, yaitu sudut bertolak belakang, dan juga corresponding angles atau sudut sehadap. Yang pertama, opposite angles atau sudut bertolak belakang itu dua pasang sudut, maksudnya sepasang sudut yang dia itu ini anggap masih satu lingkaran ya. Cuman dia itu kayak apa ya? Kayak satu menghadap ke depan, satunya menghadap ke belakang gitu. Tapi masih dalam satu lingkaran. Contohnya nih kayak 1 dan 3, lalu 2 dan 4, 5 dan 7, 6 dan 8. Nah, lalu untuk sudut bertolak belakang ini sepasang ini selama dia konsisten kayak gini ya gambarnya. Ada dua garis jajar terus dipotong sama satu garis. Nah, besar sudut bertolak belakang itu sama besar ya. Lalu ada yang namanya corresponding angles atau sudut sehadap. Nah, sudut sehadap ini dia itu anggapannya dia itu menghadap ke arah yang sama. Nah, misalkan kayak ini kalau di sini ditandain sama warnanya ya, warnanya yang sama. Kayak 1 sama 5, 2 sama 6, 3 sama 7, dan 4 dan 8. Dan sama kayak sudut bertolak belakang tadi, sudut sehadap atau dua sudut yang sifatnya sehadap itu sama besar. Next. Kita punya yang namanya
alternate angles. Ini ditambahin ya, bentar. Alternate interior. Ya. Jadi ini intinya tuh dari alternate angles. Alternate angles itu artinya sudut yang berseberangan. Nah, sudut berseberangan ini terbagi jadi dua. Ada alternate interior angles yang artinya sudut berseberangan dalam, dan juga alternate exterior angles yang artinya sudut berseberangan luar. Nah, bedanya apa? Dan pertama-tama kita harus tahu dulu apa itu sudut berseberangan ya. Sudut berseberangan itu dia itu kayak konsepnya itu sama kayak sudut bertolak belakang tadi, tapi bedanya dia di lingkaran yang berbeda. Nah, misalkan kayak tadi 1 dan 3 ya, kalau di sudut bertolak belakang. Nah, nah itu kalau untuk sudut berseberangan itu lihat 1 dan 3. Nah, bedanya kita ambil 1 dan yang sama dengan 3 tapi bukan 3. Nah, yang sama dengan 3 tapi bukan 3 itu kan si 7. Nah, jadi 1 dan 7 itu sudut berseberangan. Lebih tepatnya 1 dan 7 itu sudut berseberangan luar. Nah, dari sini kan udah ini ya, udah dapat ya gimana gitulah. Nah, bisa dilihat dari contohnya, ada sudut dalam berseberangan, sudut berseberangan dalam itu sama aja ya. Nah, ada 3 dan 5, 3 dan 5 ini yang di dalam ya, yang berseberangan. Terus ada 4 dan 6, lalu ada 1 dan untuk yang luar itu ada 1 dan 7 dan 2 dan 8. Ya, intinya kayak bikin kayak anggapannya tuh gak terlalu berhubungan gitu ya si sudutnya ini. Ya, kurang lebih kayak gitulah. Next, kita punya size of the angle ya, atau besar sudut. Nah, besar sudut ini kan ada sudut ya, ada sudut. Nah, itu pasti ada besarnya masing-masing, dan ada yang masing-masing besar sudut itu mempunyai namanya, tergantung besarnya berapa. Nah, jika dia itu kurang dari 90 derajat, dia disebut dengan sudut lancip, atau kalau dalam bahasa Inggris itu dia disebut acute angle. Nah, itu untuk bahasa Inggris. Lalu jika dia lebih dari 90 derajat, dia dinamakan sudut tumpul, atau kalau di bahasa Inggris kan itu namanya obtuse angle. Itu untuk sudut tumpul. Nah, jika untuk sudut 90 derajat sendiri, yang tepat 90 derajat itu kita biasa mengenalnya sebagai sudut siku-siku, atau kalau dalam bahasa Inggris itu artinya right angle. Nah, ini ada satu nama lagi, yaitu sudut yang melebihi besarnya melebihi 180 ya. Nah, pertama-tama kita punya garis lurus juga. Ini anggap aja lurus. Nah, ini garis lurus itu besar sudutnya 180 derajat ya. Kita bisa sebut ini garis lurus atau sudut lurus, atau kalau di Inggris kan itu straight line, atau kalau dalam sudut itu straight angle. Nah, untuk yang lebih dari 180 derajat itu dinamakan sudut refleks, atau dalam bahasa Inggrisnya itu reflex angle. Nah, sebenarnya bisa dilihat ya, reflex angle ini kurang lebih mirip sama kayak sudut tumpul. Cuman perlu diingat, jika satu sudut itu melebihi 180 derajat, dia itu bisa jadi tumpul, bisa jadi lancip, bisa jadi siku-siku. Nah, tergantung ya. Nah, kalau dia kan mulai dari suatu yang bengkok terus lurus ya. Nah, lurus itu 180 derajat. Nah, jika lebih itu dia akan bengkok lagi.
dan balik lagi ke tumpul, siku-siku, dan juga sudut lancip ya. Nah, itu untuk besar sudut. Lalu, nah itu example. Kita punya yang namanya quadrangle ya dalam bahasa Inggris. Untuk bahasa Indonesia itu artinya segi empat. Nah, segi empat itu sebuah bangun datar yang mempunyai empat sisi ya. Nah, bisa dilihat di sini ada contoh-contohnya, ada ini ada trapesium ya. Ada trapesium sama kaki, ada jejar genjang, ada belah ketupat, ada persegi panjang, ada persegi, dan lain-lain ya. Pokoknya segala sesuatu bangun datar yang mempunyai empat sisi ya. Ini ada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yang punya empat sisi itu secara umum disebut sebagai segi empat. Udah habis vocabulary-nya. Ya, kita pakai bahasa Inggris dulu. Right, we're going to talk about the video, which as usual, after mid test, we don't understand much about the video, but the point is we are looking for the size of an angle in a shape based on how many sides there are. So we got the a shape that has the less possible amount of sides in that shape, which is a triangle. By standard, a triangle has a total size of an angle of 180 degrees, right? So we are based our operations are based on the triangles. So like this, what is it? Quadrangle, right? We have a quadrangle. We will divide it into two triangles, and this will one triangle is equal to 180 degrees. We have two triangles. We add two triangles together, and we got 180 degrees plus 180 degrees equals to 360 degrees. That's the total amount of angle of size of the angle in a quadrangle. The same also goes for other shapes like this. We have a pentagon which has 5 sides, and we divide it into 3 triangles. We multiply 3 triangles times 180. We got 540 degrees for that size of the angle. And then we have a hexagon here, which we could divide into 4 triangles, and with the same formula as before. And then we have a decagon, which has 10 sides on this. Let me count this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, 10 sides. And from this 10 sides, we could divide it by 8 triangles. And you'll notice the pattern, right? You notice a pattern in here, right? When we have 4 sides, there will be 2 triangles. When we have 5 sides, we will have 3 triangles. And we have when we have 6 sides, we will have 4 triangles. And it goes on to the bigger amount of sides, and it will be consistent. And then from that pattern, we got a formula of s minus 2
times 180 degrees. To find the total amount of the size of an angle in a shape, I mean in a plane figure. Okay, so for the example, we have a plane figure that has 102 sides, and we need to find the total numbers, I mean the total amount of the size of the angles in that shape or plane figure. So using this formula, s minus 2 times 180 degrees with s as the total amount of sides in that plane figure. The s for the ones that has 102 sides is 102. We we substitute that into the formula. 102 minus 2 equals to 100. So this plane figure could be divided into 100 triangles. One triangle is equal to 180 degrees. We multiply them, and the total amount of the sides of the angle in that plane figure is 18,000 degrees. And maybe that's it for the video, and we move on to the problem from the book. Okay, the first one from the book. A 30 feet ladder leans against the side of a building and reach the flat foot. This roof, if I remember correctly, and reaches the flat roof. If the ladder stands at a point of 10 feet from the house, how tall is the house to the nearest roof, to the nearest foot? Okay, so first, this is geometry. So the first step, if you want to make the operation easier, you can draw a diagram based on the situation in the problem. Okay, so we have a building here and the ladder here. Okay, and then the distance from the end of the ladder into the house is 10 feet, while the ladder itself is 30 feet long, right? And we are required to find the height of the house. So the next step is to let h as the height of the building, right? Based on this problem. So the equation is, we will use a Pythagorean theorem to find this h. So in Pythagorean theorem, you add the, what is it, a quarter, no, a square of this plus a square of this, you add them, and then you find the root of it, you will get this. So the equation is square h times square 10 equals to square 30. We operate the power of 2, so we got square h plus 100 equals to 900. We simplify both sides by subtracting both sides by 100, and we got square h as 800. To find h, we find the root of both sides. So the root of square h is h, and the root of 800 is
28.28, right? That's the height of the building, but the problem requires us to find it in the nearest foot, so we round this to the nearest foot, and it will be 28 feet. So the height of the building to the nearest foot is 28 feet. And that's it for the first problem. We go to the next problem, which is example 10. Example 7. uh, the sides of a triangle are 15, 15, and 18. What is the length of the non-congruent side? So from this problem, we know that this triangle is isosceles. So first we draw that. Okay. This one's 15, this one's 15, and the bottom one is 18. But we need to find the non-congruent side. It means we are finding the center line or the bisector. Okay. So by bisecting this triangle, we have only this half. Okay. Let's say this one's already gone, so we only have the right triangle left. Okay. This one is h, right? And then to find h, first we will let h as the length of the altitude of this triangle. The equation is square h plus square 9 equals to square 15. We operate that, it will be square h plus 81 equals to 225. Then we simplify it. We got square h equals to 144. We find h by rooting both sides, and we got h as 12. So the length of the non-congruent size, the non-congruent side is 12 units, right? And that's for the second problem. We move on to the third problem, which is example 8 in the book. Okay, the parallel sides of an isosceles trapezoid are 8 and 18 units. If the area of the trapezoid is 156 square units, how long are the non-parallel sides? So first, like as usual, this is geometry. We draw the trapezoid based on the problem, right? Like this. And because it's isosceles, we divide the longer base into segments of 5, 8, and 5, right? So we got the diagram here. Because we divide that into segments, we also get this altitude, right? Which we presented by h. Okay. And the next step is to use the formula for the area of trapezoid to find h, right? So the area of a trapezoid is 1/2 times base 1 plus base 2, or in other words, top plus bottom, times h, or the altitude of the trapezoid. We substitute all things we know. The area is 156. The base 1 is 8. Base 2 is 18 times 8, right? So we we operate this equation. We got 156 as 13h. We simplify it by dividing both sides by 13, and we got h as 12.
right? And then the non-parallel sides of this trapezoid are here and here. So the next step is to take one of the triangle and use Pythagorean theorem to find the size of this side. I mean the length of this side. So we take one of the triangle as I said before, and then we let the non-parallel side as S, right? S is the root of 5, the root of square 5 plus square 12. It will be S equals to the root of 25 plus 144, and it will be S equals to the root of 169, and we got S is 13. So the conclusion is the non-parallel sides of the trapezoid are 13 units long. And for the final problem, a floor pattern requires tiles that are in the shape of a rhombus. The manufacturer makes these tiles according to the lengths of the diagonals. How long is each side of the tile if the diagonals are 10 and 16 inch long? As usual, the first step is to draw the diagram based on the problem, right? And let S as the sides of the rhombus. We are finding the sides here, so we will basically letting all sides by S, but we could, since we only find one, we just let one of them as S, right? Then basically the diagonals of a rhombus is bisecting, both are bisecting the rhombus, and they intersect each other in the center, and the rhombus is basically it's like 4 triangles stick into each other. So the next step is to take one of the triangles, or we should say it a quarter of the rhombus, and use Pythagorean theorem to find S. Alright, so we have the simplified triangle here. The shortest side is 5, the medium size is 8, and then we gotta find S. Using Pythagorean theorem, we got S equals to the root of square 5 plus square 8, and then we got the S as the root of 89. The root of 89 is 9.43. So by this point, we came into the conclusion that each side of the tile is 9.43 inches long. And that's it for the final problem for this meeting. Right. Thank you so much for watching into the end. Leave a like or dislike so I will know how you feel about this video. Don't forget to share if you find this video informative, and don't forget to subscribe because I will be making more videos like this. Maybe that's it. See you in the next lesson. Goodbye.